Khai le guai, i kim i pam ah, thu le la i zak ciangin ah, bang ci dia, Facebook tung pan ahi zongin ah, i message tung pan ahi zongin ah, i phone panin ah message hong lut ciangin ah bang, a mat le zetin ah khat vei, nih vei, thum vei, li vei bang ni khat in hong tun ciang i lung a bang ci dia, kei bang ka lung himawh pong e, a hiang lah, hih cih theih nading bel om tuan lo maw. In tua ciangin ah US lam khawng bang ahih leh meltheihte ahi zongin ah a tuamtuamte zong pawlkhatte bang sihlawh liang mate, virus a na nei a, amau a na buai, en i theih khol lo hang amau pen ICU lam khawng a na tung timtem pawlkhat zong na om tuak in ah. Ahi zong leh ka cih nop in ah bang hiam cih leh ei hih lai mun sungah om, Korea om, ei ZCF te ahi zongin ah, ZCF lote ahi zongin ah, Pasian in ah hong kem mate, hong cing, kha tampi tak pei i kim i pam ah virus thang in ah bang ci dia om hi mah ta se leh Pasian in hong cing hong kem ahih manin ah tua Pasian tungah lungdam ko masa hang. Johan a lian 4-na ka gen a vanglak pen tuni in ah khup sawm ing in. Johan a lian 4 a neu 46 panin ah 54-na sung hi in cin, tua sungah ka text deuh ding in ah, Johan a lian 4 a neu 50-na ah, tua ciangin Jesu in, "Va ciah in, na tapa nungta ding hi," a ci hi. Tua ulianpa in Jesu thugen um ahih manin a ciah hi, ci khatvei hong sim lai ning. Tua ciangin Jesu in, "Va ciah in, na tapa nungta ding hi," a ci hi. Tua ulianpa in Jesu thugen um ahih manin a ciah hi, ci i simkhiat Pasian kammal i tankim ciat adingin ah Topan thupha hong pia hen. Ka thulu dingin ah ulianpa upna cih tua upna tawh kisai hong gen nuamin, tua upna sungah sim hi lehang, hih lai mun sungah i muh mah bangin ah Jesu thugen um in ah tua a up khit, a upna pen aman question dong nawn lo ziau mate in amah ciah pah cih tua a gamtatna tawh lakkhia suk pah in ah nuntakpih pah hi cih tua a gen nuam ka hi hi. Tua sungah, hih lai mun sungah i simna sungah hih a lian 4 a neu 43-na kim pawl ah Galilee gam ah cih, hih Galilee gam ah le Capernaum a cih tua mah gam ah sungah Jesu in na lamdangte a bawlna, Jesu in tua sungah bangteng bawl a, Jesu a zinna a paina munah bang na lamdangte pa a, tuate sung panin ah hih ulianpa zong amah Capernaum ah khua Jesu kiangah a bang ci dia, aman Kanaan gam Capernaum khua panin ah Jesu a va delh tangtang mi hi a, tua Jesu tawh a kimuh ciangin ah a nuntakna uh bang ci a, Jesu i nuntakna sungah hong zin in ah hong lengla hi kha zenzen le eite nuntakna sungah bang kilamdanna nei ding hiam cih tawh tua teng tawh a gen dingin ah hong kiging ka hi hi. Hih Lai Siangtho i sim ciangin ah Jesu pen 43-na panin ah i et ciangin ah Jesu in ah Galilee gamah a pai, Galilee gamah a pai hi ci. Tua khit ciangin ah Jesu mahmah in zong kamsang a kuamah peuh ama gamah kipakta ngei lo hi ci-in a gen ngei hi napi, Pasian pawi hun laitakin Jerusalem ah Galilee mite va pai-in tua pawi sungah Jesu septe khempeuh mu khin uh ahih manin Jesu a tun ciangin Galilee mite in a na limbawl uh hi ci hi. A lian 3-na lam i sim ciangin ah, a lian 3-na, a lian 4-na lam i tun ciangin ah, Jesu in na lamdang tampi tak bawl in ah, tua na lamdang tampi tak a bawl ciangin ah aman nungzui nei. Tua nungzui a neih ciangin ah, nungzui tampi tak a neih ciangin ah, ama i langah kuate na dah khinkhian in ah na na patau hiam cih leh, tua bangin ah mi tampi tak a ngah ciangin ah Pharisee mite le tua Judah gam sunga Judea gam sunga om Pharisee mite le a dangte pen Jesu i nungzuite a tam luat ciangin ah lunghimawh in ah amau na delh a, na thah ding un ah amau na na zon ciangin ah Jesu in ah Galilee gam lamah amah na na kileh hi cih pen tua lai mun sungah a kimu thei ahi hi. Tua khit ciangin ah hih lai mun sungah i muh ciangin ah amah Jesu zong a nih veina Galilee gamah pai kik in ah tua lai mun sungah Kanaan gamah amah a pai kik ding ahi a. Tua thu a zak ciangin ah hih ulianpa in ah Jesu ama i tapa a cina pen, ka tapa pen hong damsak thei ding hi cih aman mu um ahih manin ah aman va pai dildel in ah ama omna panin ah hih Kanaan khua ah amah a va pai na hi hi. A paina uh pen ni khat lam bang hi thei ding hi ci-in ah hilhcianna lam i sim ciangin ah kimu thei hi. Hih lai mun sungah ka gen nop in ah, a lian 4 a neu 47 a tun ciangin ah, a tapa gim mahmah in si dektak ahih manin Judea gam panin Galilee gamah Jesu hong paina thu a zak ciangin ama kiangah va pai a, a tapa a damsak nading a va thum hi ci hi. Galilee gamah Jesu pai kik, Jesu pai a cih ciangin ah tua ulianpa pen Jesu tawh kimu dingin ah amah a va pai ahi hi. Tua ciangin ah aman ah bang ci hiam cih leh, a nuai-ah simsuk lai hi leh, Jesu in ama kiangah, note in lim le na lamdang lian ka bawl na muh kei uh leh Topa ka hihna thu na hong um kei ding uh hi, a ci hi. Ulianpa in, Sia aw, ka ta a sih ma-in hong pai ta peuh in, ci-in thum hi, ci hi. A tapa dam theih nadingin ah aman thum in ah Jesu a pai theih nadingin ah sam bangci va thum hi, ci hi. Ahi zongin ah Mate lian 8na, a lian 8na sungah tua dan khat mah in ah Jesu kiangah a pai mi khat om in ah, tua lai mun sungah aman bangci, Jesu in ah bangci hiam in ah, hong pai-in ka damsak ding hi, ci hi, ci hi, tua galkap mangpa kiangah. Ahi zongin galkap bupa in, Topa aw, kei in ah nang pipi hong pai ding kilawm lo ka hih manin a dam nadingin thu pia lel lecin zong ka nasempa a dam ding hi, ci hi. Galkap bupa i nasempa le hih lai mun sungah ulianpa i tapa maw, tua a cina khawm hi mah ta se leh, khatpa in ah a inn ah sam ngeungeu, khatpa ahih leh bangci dia a inn ah pai nading zongin ah, bangci dia a inn ah pai ding nangawn in ah zong kilawmsa lo in ah thu hong pia in, thu nong piak leh tua hi leh ka nasempa cidam ding hi, ci hi. Ahi zongin hih lai mun sungah ei, Johan a lian 4na sungah i muhna bang hiam cih leh, ulianpa in ah, Topa aw, kei ka tapa a sih ma-in ah ka inn uah hong pai teitei in, ci-in ah aman na da thum tentan hi. Ahi zongin ah den i dana i sim Jesu in ah bang na ci hiam cih leh, tua, Jesu in ah, va ciah in, na tapa nungta ding hi, ci hi. Tua thu a zak ciangin ah amah zong Jesu thu, Jesu in ah a cih ciangin ah tua Jesu a cihna um in ah amah zong kalsuan khia in, inn a tun ma-in ah a nasemte in ah dawn tuah in ah, na tapa dam hi, ci-in ah, damta ding hi, ci-in ah amau inn a tun ma-in ah na na kidawn tuah in ah, tua ciangin ah aman a simsuk hi lehang, a banah en hi lehang, Jesu in ah na tapa dam ding hi, va ciah in, a cih hun tawh kituak lian hi cih pen aman thei ahih manin ah, tua ciangin ah a innkuanpihte un ah Pasian Jesu Khazih, Jesu pen up lo in ah ama nungzui lo hi cih pen i Lai Siangtho mun sungah i muh ahi hi. Hih lai mun sungah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, ei zong Jesu tawh i kimuh ciangin ah ei bek in ah, ahih kei leh ei innkuan sungah Pasian in ah ei tungtawn panin ah i innkuan sungah zong Pasian hoihna a kimuh theih ding pen a bangci dia a kisam khat hi dingin ah hong theisak nuam ka hi hi. Jesu nang sungah, Jesu nang kiangah hong hawh in nang na neih a ahih leh na innkuanpihte le na nuntakna sung, na innkuan nang tawh kisai mi khempeuh in ah zong Jesu a theihsak, na theihsak ding le a theih ding pen ei tungah kinga hi cih pen hong theisak nuam ka hi hi. Hih ulianpa zong aman Jesu tawh va kimu in ah a up ciangin ah a tapa na dam takpi mawk ahih manin ah a innkuan bup in ah amau Pasian um in ah nungzui uh hi ci hi. Hih pen kei gen hi lo in ah Lai Siangtho sungah i muh ahi hi. Hih tungtawn panin ah ei mimal kim khat ciat in ah kong deih, i deih in ah i i kideihsak in ah bang hiam cih leh i nuntakna sungah Jesu tawh i kimuh ciangin ah i nuntakna sungah i upna, tua i up Jesu pen ama cih thu i up pen i kalsuan loh phamawh hi cih pen a kithei hong gen nuam ka hi hi. Tua bangin ah na tapa dam ding hi, va ciah in a cih ciang amah zong bangmah dong nawn lo, tua Jesu cih pen um ngeu in ah a ciah a kalsuan ciangin ah a tapa zong mu nai lo hi mah ta se leh tua pen a tapa pen ama i upna hangin ah na dam in ah tua ciangin ah a innkuanpih khempeuh in ah Jesu pen san lawh neih lawh hi cih pen hih lai mun panin ah a kigen nuam i hi hi. Ei mimal nuntakna zong tua bangmah dingin ah zong Pasian in ah hong deih kha dingin ah ka um hi. Amah tawh i kimuh khit ciangin ah ama i thu pen en i zak ding, i zakna, i zak thu pen i zak bangin ah um in ah i kalsuan leh ei i nuntakna sungah bek tham lo in ah i innkuanpihte in ah, bangci dia manphat lawh ding, Jesu theih lawh ding, Pasian theih lawh ding hi ci-in ah tua hong gen nuam ka hi hi. Hih lah dena ka cih mah bangin ah Galilee gamah Jesu zong Galilee gamah a pai simin ah tua a paina munah na lamdang kimu den hi cih pen i Lai Siangtho a lian, Johan a lian 4-na a neu 1-na ah, tua ciangin ah Johan a lian 4 a neu 3, tua ciang a lian 4 a neu 46-na sungte ah en hi lehang Galilee gamah a pai ciangin ah tua lai munah Pasian i vangliatna Galilee gamah pen kimu den hi. Tua ciangin ah Capernaum gamah zong a pai ciangin ah dena ka sim Mate lian 8-na sungah galkap bupa i nasempa na na damsakin Peter sungnu cidamsakna zong tua a lian 8 a neu 14 panin ah 17-na sungah kimu thei-in khut le khe zaw mipa zong damsakna pen Mate a lian 9 a neu 2 panin ah 8 le tua ciangin ah Jairus tanu damsakna pen Mate lian 9 a neu 18 le 26-na sung kikalah kimu thei hi. Jesu a va zinna, a va hawhna sungah na lamdang khat ta piang a, na lamdangte pen mi adingin ah phattuamna na na hi hi. Tua mah khat mah bangin ah Galilee gamah zong a pai ciangin ah zong amah zong tua Galilee gamah a pai ding ahi a, tua Galilee gam sungah a pai ciangin ah zong dena a lian 2-na sungah i muh ahi tui panin ah lenggah suahsakna cihte pawl. Galilee a gam lam a manawh ciangin ah a lian 4-na sungah Samaria numeinu tawh kimu in ah aman tua Samaria numeinu tawh kimuh ciangin ah tua Samaria numeinu in a nuntakna lui teng nusia in ah tua Samaria Pasian thu gen in ah amah hangin ah mi tampi takin phattuamna ci dia Pasian hoihna kilang a. Tua ciangin ah hih tua i sim kik ahi a lian 4 a neu 46 panin ah 53-na sungah ulianpa mate tuapa i tawh nuntakna sungah i muh ciangin ah Jesu in a sikna mun, a paina mun, Jesu i a om omna mun ah pen na lamdang khat ta le na hoih na lamdang ta pen piang hi cih pen a kimu thei ahi hi. I Lai Siangtho i sim ciangin ah a kimu thei le a kitel thei ahi hi. Tua bang khat mah bangin ah ei mihing mimal mikim ciat zong Jesu tawh i kimuh leh i nuntakna sungah Pasian tua Jesu i kimuhpihpa tawh ahih ciangin ah i nuntakna ah pen ei nuntakna sungah kilamdanna khat le ama hoihna khat teitei pen Pasian in ah hong musak ding hi cih pen tua hong gen nuam ka hi hi. Tua ama i hoihna i muhna sungah ama i hoihna i muhte, ama hoihna i zakte le ama i hoihna i san thu le late pen ei bek a dih lo in ah i innkuanpih le i sanggam, i khuapih, i tuipihte a ding pen Pasian in ah, Pasian nang sungah hong hawh ciangin ah tua pen na zatkhiat ding hi cih pen a kigen sawn nuam i hi. Tua ahih manin ah ei hih lai mun sungah om mimal kim khat ciat ahi zongin ah, hong pai thei lo lawm le gualte ahi zongin ah, Jesu ei kiangah hong hawh ciangin ah i nuntakna sungah ei a dingin ah bang kilamdanna om a, aman bang teng hong gen a, ama i hong gen awte en za in ah, ama hong gen awte tungtawn panin ah en bang um in ah kalsuan i hiam cih pen kingaihsun dingin ah tuni-in ah a thakin ah hong zawn nuam ka hi hi. Pasian thu um in ah tua i up bangin ah i kalsuan a i hih leh hih lai munah om pawlkhatte zi nei zong om ding hang inah, tua ciangin ah mailam ah zong zi nei ding, pasal nei ding vive i hih ciangin ah, Jesu i neih a i hih leh ei bek hi lo, i innkuanpihte in zong en limtakin ah tua Jesu i uppa pen ama i thu a gen pen limtak um in ah i kalsuan leh i innkuanpihte in zong hong uppih ding, hong kalsuanpih ding hi cih pen tua pen hong gen nuam le hong theisak nuam ka hi hi. Kei a ding zong a kigen ka hi a, i mimal kim khat ciat a ding zong a kigen kholkhol i hi hi. Tua Jesu tawh na kimuh leh nang i nuntakna sungah, na innkuan sungah le na mimal nuntakna sungah bang kilamdanna om mawk a, na innkuan sung a dingin ah, ei innkuan sungah mimal a dingin ah i nuntakna sungah aman bang hong hopih a, na lamdang hong lak hiam cih pen mimal kim khat ciat a kisit dingin ah hong zawnkhawm nuam ka hi hi. Tua ahih mah bangin ah hih ulianpa bangin ah a tapa a dingin ah thum in ah a om ciangin ah Jesu aw aman ngai in, ulianpa Jesu in ah va ciah in, na tapa nungta ding hi cih thu a zak ciangin ah tua ulianpa Jesu thu gen um in ahih manin a ciah hi a cih mah bangin ah ei mimal kim khat ciat in ah zong tua Jesu aw, Jesu hopihna, tua awte za den a, tua awte tawh kituak in ah i nuntaknate pen i kalsuan ding cih zong hih lai mun panin ah a kitheisak, a kizawn nuam i hi hi. Tua ahih manin ah hih lai mun ah hong om sanggam u le naute le lawm le gualte hi zongin ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh ulianpa in ah Jesu thugen um ahih manin a ciah hi ci hi. Tua bangmah bangin ah en zong Jesu thugente bang hiam ci-in ah ama hopih awna, ama hong hopihna awte pen i nuntakna sungah i om omna mun pan ah kisit in ah, i tuntunna mun panin ah ama awte ngai in ah kei tungah Pasian in bang hong hopih hiam, tua hong hopih thu hong gen bangin ah ka gamta takpi hiam cih pen mimal kim khat ciat a kisittel ding le a kingaihsun phapha dingin ah tuni-in ah hong zawnkhawm nuam ka hi hi. Tua ahih mah bangin ah tuni-in ah ka gen nop bulpi in ah Jesu tawh i kimuh khit nungah ama i awte i zakna sungah ama aw bang, ama aw i zak bangin ah i nuntakna sungah i nungta hiam? Tua bangin ah i nuntak leh nang le na innkuanpihte in ah thupha, Pasian i thu theih lawh ding a, Pasian thu sungah zungthuk khak lawh ding uh hi cih pen hong gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah mimal kim khat ciat in ah hih ulianpa upna tungtawn panin ah le hih ulianpa i nuntakna tungtawn panin ah Pasian in ah mimal kim khat ciat hong hopih in, Jesu awte a za a, tua aw i zak bangin ah i nuntakna sungah nuntak ding a hanciam le a kalsuan a, tua Pasian aw i zakte ei bek hi lo, i innkuanpihte in ah a manphat lawh a, Jesu a theih lawh ciang dongin ah upna le Pasian aw a za kim ciat dingin ah i mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia hen. Lungdam ei le.